told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and To, ha pyrtuit yong ka Dorbar Chnong Mynsngat waroh kawi, sñiaw ngooh i Blai, da e i ka pyrthai kawa miat, nin yoh i, sñiawsih iwa ong i da heh slap, hynrei da jingstad yong Blai ne da pynlait i. Sñiaw ngooh i Blai hadooh katæ. Sñiaw ngooh, pdiang burom leh ya ka chairman yong i, wa man ka engineer yong PHE, nu pynlait ini program. Pdiang burom ya i Sir Renikton Tongkhar, i ba dei i minister yong ka PHE. Pdiang burom ya i minister yong i, i Dasakhiat Bha Lamare, minister yong ka transport. Pdiang burom ya i Ma Sniawbhalang Dhar, minister yong i yong ka Meghalaya. Hajooh i por u man i tre constituency yong i, chini constituency yong i. Pdiang burom ya u Ma Wailadmiki Shylla, u MLA yong ka Jowai. Pdiang burom ya ki officer na PHE, wa nadooh ki engineer, hadooh ki staff yong ki waroh. Pdiang burom ya na ki PWD, na ka department. Pdiang burom ya ki officer na District Council. Pdiang burom ya waroh ki officer kiwa emlang heini, ym ye de ko khmut ko khmat, di emlang waroh. Nadooh ka soi, irrigation, nadooh na waroh ki department da khut i, yoh i di emlang waroh. Tæ khnang wa u smat ong i pdiang burom ya phi waroh ki department kiwa ye i emlang wa i ne ka sngi. Hajooh i por pdiang burom ya ki waheh chnong waroh kini ki chnong hapoh constituency yong i, bad na bar ki constituency la yoh i emlang phi, kyrchan lang phi wa i ne ka sngi. Hajooh i por pdiang burom ya ka Synjuk Waheh Chnong Jaintia yong i, u president di emlang wa i, ki secretary, ki member yong ka Synjuk Waheh Chnong. Bad pdiang burom ya kini ki skur kiwa em hapoh chnong yong i, em i 13 tylli ki skur. Ne ka sngi da phah i waroh ki khynnah skur yong phi cha kani ka meeting, yoh di emlang pdiang burom ya phi waroh. Pdiang burom nadooh ki nonghikai, ki pastor, ki phadar, kiwa emlang wa i ne ka sngi. Pdiang burom ya phi cha kani ka program yong i. Bad khamtam, ka pdiang burom kawa kyrpang, lada em kitu kiwa ym ye u kynmoo, lai kyrpang ka cha phi. Hajooh i por pdiang burom ya kini ki nongtem yong i kiwa naw tem, ki pdiang burom ya kini ki nongchad yong i kiwa naw e jingchad i chibet. Pdiang burom ya ki nongchet yong i kiwa pynbiang ya ka bam ka dih ne ka sngi. Bad ko khadduh pdiang burom ya phi ki paidbah kiwa pynchong chit pynchong sang ya kani ka program yong i ne ka sngi. Khublei chibun. Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Ken yrta i da ong kan u jooh man i contractor Pnar ngul. Da ne i timit, da ne i maya, da em ne ka sngi ha ka jooh ka clash, ka political clash nong ki. U ma Daskhiat Bha Lamare wa man le u khon tu yong nga ha jooh i por local MLA yong constituency. Mo ti na ka wi ka district ko ngi ka Ri Bhoi na. U ma Wailadmiki Shylla, u MLA yong ka Jowai, da em kini ki rangbah ne Pnar pynlip u da hini da man ka chongchit lane ka pynsñiawkmen jan i constituency yong nga hi waroh kawi. U CEM wa burom u ma Thombor Shiwat, u ma Evening Teron wa man u EM yong ka market in charge yong ka district council yong i. Ya emlang lo i hani ka por u secretary yong ka PWD, ki engineer, ki officer yong ka PWD department waroh. U chief engineer yong ka PHE, ki engineer yong ka PHE. Ki wi tyrwan ki officer ku em na ki wi tyrwan ki department yong ka government of Meghalaya, ki forest, ki soil, ki block, ki district administration. Khamtam ya ki officer ko kyrpang ko hap ha kini ki ar tylli ki department. Ki u pynkhreh pynkhrum ya ki DPR, ki project, ki consultant, da man iwa jop, da man iwa success ni ka siriya u wan mo nongrim ini. Em le tylli ki project, le ki minister, soo tylli ki mo, soo ki nongmihkhmat. Ka burom ko khru lai ko khamtam ya phi kam ka chnong Mynsngat. Kamjooh ya ka ñiaw chnong waroh kawi, kat ka project man ka partly ñiaw chnong ka Mynsngat ha wi toh wi kani ka road project. Ki khynnah skur ko maya yong i, ku da yang do me step. Nto wa slem i pynslem i ka jek ni ka da war pyntup u sumneng ne me. Ki nongchong chnong yong ka chnong Mynsngat waroh kawi wa kynthai wa chynrang, wa tymmen wa chadei, wa man bei wa man pa, ki nongchad, ki nongtem, ki nongput, ki nongchet cha chet dud, ki nongpynkhreh pynkhrum, ki riew rangbah ki yong nga, nadooh ki rangbah chnong, ki secretary chnong, ki leaders chnong ka NPP party, kumi rukom pyrtuit wa kynthai wa chynrang, ka u de bun wa re ki. Kawi toh ka beauty yong ka constituency yong i toh em ya krehlang ha ki won won ki bynta. Lada em i ka fete jooh suk bnga u e samen. Lada em i ka program jooh suk bnga u e tylli. Lada em i ki won won ki kam, em skhet i dur u phu samrkhi ha ki won won ki bynta. Kata toh man ki jingjop, particularly in the Nartiang constituency. Yow suk em ki waheh ku la tymmen ku la chadei ku la chitom la wan le. La tang wa ong ki toh em program ne, da mling ki da rta ki waroh da wan lut ki. Tæ kani ka jingpynkhreh man ka waroh. Nto ka wan ka wan i ka jingpynlai wan jrong. Abon ne kat wa klam kini ka waheh wa jooh yaroh ki chibynta wa toh wa chutom u yoh bu mon uwi, hynrei ne man soo tylli ka jingskhiat. Hynrei ka jingkhublei ka kyrpang mi du mlin yow mari ni ku man paralok u maya tam u yong nga. Ni da ni bu mon rim ha constituency ne, lada bu man ka sngi yow khana phi. Ka du lu men mi da tang kulam toh, ym yoh du chong secretary kut he bu mon rim bai. Kani ka manai wa dep dang sanction u Sir Renik. Ni yong ka Mynsngat 17 klur plus minus ar tylli ki project. Ka Wahjer dang dep clear wa 36 klur hani ki tia u dep. Ka Ummulong 8 klur. Ka Niaw Chnong toh 17 klur. Ka Namdong toh 46 klur. Dang kynmu wa mem khana waroh. Sir, ka wi ka mnai bi ba phi mem kynmu bi kat wa toh wa jur maya bi nga. Sin da yoh bi ka file yong ka wa Nartiang jooh kli bi da sign blank bai phi. Ka wi kwah khana phi toh, the only constituency lam toh wa bakla. Em i 90 tylli ki chnong approximately. Da dep sanction lut ki JJM waroh constituency nga. Ton e ki jingthap kti ko heh ba ni bynta mar ni. Da dep kheiñ ya malu mala don dooh ka scheme ym yoh, scheme um yoh. Duna 250 klur hapoh kani chisnem. Nadooh ka um donhi. Tæ kum ye u mlien leh ki MDC ko maya yong nga waroh hini. Lamba ka jingyalam u ma Thombor Shiwat. I wan i wan u jooh pan i toh, ym jooh em ong ki no. Ka answer yoh i toh yes bait. Kani ka yaw nga u nong propose. U nong ai toh tæ u heh u chong lu ro. Tæ so wi nu wa rap ban khia ba i u mut mut dong ai la toh tu ong u ma evening ne. U em u pait ka market. Ryngkat ka jingsupport yong ki MDC ko em burom waroh ne hini. Lada khoh pyrtuit ki di slem ri di bun ngut ki. Kani ki snem kre di le su tylli ki market, ki mini market, ka Mynsngat ka Nonglatem dang em chooh. Wa uwi ni ki rangbah hini, wa officer bym kynmoo pyrtuit wa wan na ka basin lam bakla wa klam ni. U tæ la uwi ni ki tidiang ki timun ki paidbah yong nga. Wa ngam jooh tip o, yoh o sa ka report de, la ei 40 lak, 50 lak, 20 lak man ki thaw. Khublei chibun ma i phi. Ka jingyoo jngai yong phi, kani ong i ka toh ka teamwork. Ham jooh khiew nongmihkhmat u MLA yong phi, ki MDC em ki hajan yong nga. I wan um jooh khiew yong ki toh nga em hajan yong ki. I wan i kam ki nongmihkhmat um jooh khiew pait em ki officer ki kti tidiang kti timun yong i ko pynjooh khiew kam i tæ waroh. Kani ka surok, ko ngin mem khana detail bha kani, man ka toh ka surok Mynsngat u dang in and around of the seven, ñiaw tylli ki chnong ko jooh khut maya chini ki ñiaw chnong nong i. Ko ru jooh or, ko ru jooh nam ki paidbah i nga. Kwah la wei khublei kyrpang yow secretary u maya yow Bah Nengnong. Wa da tip lut waroh Bah Nengnong. Heipor wa lai u transfer u ni ka u engineer waroh tha thu khajia ha ki contract yong nga. Tang du wi jubab yow nga wa. Mana man ni ka u secretary ham lin di nga. Heipor yong u minimum yow sanction ka ma 200 klur pa kontusen dang luk surok donhi. Khublei chibun ma Nengnong, ka jingsbun yong phi. Lamba kani ka sanction yong ni ka sngi u buh mo i 38 klur, 40 kilometer. Kwah u khana bi khon ko nu si. Ka road network toh da complete ko waroh ki chnong ko, mem ni ki chnong ko du surok hapoh ko wong ko won nar tæ ko nu si. Da yoh lut waroh. Ba ka um so da yoh lut. Tæ em ko nga ki surok da ei mi, ka um da ei mi. Tæ kini ki johor ko thung ko tæ bi kamun u le. Ei, sa ka yaw sendon u ba isap u yoh phi da hini wan. Em ko pyrkhat kam itæ le. Tæ tini sur warwa ki. Payam ju u tip ka ba ki ri da 80 ju lai ka tu hon pol 10 ka tu. Ka tæ long ya ka teamwork. Tæ ka mission yong nga ko khmat du kat ka man kani toh. Ka yaw Khanduli, ka yaw Namdong, ka yaw Mynsngat, ka yaw Nartiang, ka yaw Wahiajer, ka yaw Nonglatem, ter ter ka yaw Mynsngat, ka yaw Ñiaw, Murdang da bai ni dep. Ka mission yong nga ka nongmihkhmat yong phi. Ka luti da biang ya konstituency yong i. Ka umbam da biang i. Ki yaw hawa hanen da biang i. Ki infrastructure ki school da bun ku da leh i. Kwah u buh mynstep ka next term ku da wan. Yow rah ka mini malls u buh hei ta yaw psing ko ka mo phra khyndai mala kata toh ka jingangnud yong nga. Yow man kata ka market structure yong ni konstituency yong nga. Hei thaw lai Shillong bi yow wan phi tai. Chika tu i u lai toh chalaban cha jai kwah i teng teng i wan da kini sor na i. Kata toh kwah wan rah ka multiplex market. Kata toh ku ju i klam i kat tu kani ki hei konstituency yong i. Ka stadium lang khatpata yow mar ning ne por wan ong ya ma kani ko ker that bin hala yow ajer. Ong ma kani toh ka international standard stadium ko dang sanction Chief Minister. Wa ka wan Nartiang yong i man more or less. Da man wa konstituency ko lai chakhmat ki liang waroh. Tæ kyrpang ni ka Mynsngat. Mut o klam da nga hane ka da bun ki klam hap khana yo. Kan ar tylli ki term thap vote ko changa toh 80% bai. Ha kani ka 2018 ei award ei ka ma 10 lak tyngka ni daw kat toh highest vote ko kyrchan ni nga. Tæ jan mem kam u sneng kam itæ waroh phi toh u man bi ki nongsneng ya ki wi tyrwan ki chnong. Wa ki wi tyrwan ki chnong ko em ni ni le bun sien ni em ki ha ka jooh ko luti. Hanei bun sien i ki nongmihkhmat em ki mynsiem u leh bha, em ki mynsiem ko pait cha jngai ni mynta ki paidbah yong i. Hynrei por por hawa em ki sorkar yow u leh itæ waroh. Por por hawa si bha mem poi cha ka thong. Bun nongmihkhmat em kdu i kwah ni mi u leh iwon iwon leh. U ma Thom da lai ar tylli ki, la ar tylli ki term ka u CEM. Um em u khana u ya phi ni, hynrei ki development wa toh na ka liang yong u toh ha ka Won Nartiang, ymtoh ka um la dang constituency, da bun bha. Da bun bha. Tæ na kitæ ki daw toh, i leh man kamtæ. Iwa em i toh ka wi ka teamwork wa ki MDC yong nga, wa ka District Council ki yong nga, wi ki MLA minister wa poh Jaintia Hills ki yong i. Kani man ko ka khubor ko hakhmat dooh. Ki paidbah bun sien yoo ki iwa duh donhi, ym yoh ki u pait yeiwa yoh ki khlem pan kam ka lom ma di ktien Blai ni hini. Ong i bun sien i kam ki bru, jooh tim u Conrad u na jrong. Bun sien duwai jooh booh ki jingduwai u, ym yoh iwa pan i. Hynrei ym jooh kynmoo iwa yoh i khlem pan i leh. Katæ toh i laksi, em i ka lapses ha i kam ki nongyalam khamtam ki paidbah, ka constituency waroh kawi. Tæ ni toh ka sngi ku em burom ka sngi ku sahlam neibynta kani ki project. Hynrei kawa khia nadooh myntu mynstep, kynmoo kani ki project toh ka yong phi. Wa kam u minister ni ym em kwah u poi, man poi ka por ka implementation yong kani ki project. Kynmoo ym hoi wiar ki pait, ym hoi wiar ki won ki won ki tæ ki tar. Ya man bha kani ki project yoh du ka du lay foundation ni, ym yoh de ka buk inauguration program. Bun sien i chnong Kyndong jom sa khia ka du yoh makna ki won i won. Em i ka jingsngew. Kani toh ka mar sorkar. Hane mo jooh ki toh ki sorkar toh phi ymtoh i. The country toh ka democracy country. Voted by the people, for the people. Kynmoo yong i, lym em ki paidbah ym man sorkar, lym em ki paidbah ym em nongmihkhmat, lym em nongmihkhmat ym em nongyalam, lym em nongyalam ym em sorkar, lym em ki sorkar ym em u synchar ki paidbah ha country waroh kawi, waroh ka state yong i leh. Pyrchang u sñiawthooh ya i won i won iwa e ka sorkar toh ñiaw ne wa kordor tam. Ym jooh yoh u rah bun sien ar sien hei jooh i thaw, ha ka jooh ka chnong, ha ka jooh ka thaw. Ka kamram yong i u sdang iwa won u toh u sdang i. Hane u pynkut u sumar toh chong ha ki tre chnong, ha ka won won ka chnong wa katu ka project em ko. Ka surok, ka luti, ka skeiñ, ka yaw, ka hat, ka umbam, ka umdih, ka scheme yong ka spah sngi, na ka sport sector, na ka soil sector. Bun tylli ko wan hani ka area ka yong i. Hane bun sien i, em ko sñiawthooh, em ko sñiawthooh. U booh ka jingkyrpad deiwa khia tam na ka liang yong ka u nongmihkhmat yong phi. Phi da man ka constituency ko da yoh le tæ u jooh nongmihkhmat. Ngam tharai da u man phi ki bru ko duna, u man phi ki bru ko yoo jngai, yow man phi ka example ka nuksa neibynta ki veteran ki constituency, neibynta ki veteran ki chnong. Tæ na ka liang yong nga ym kwah klam bun kyntien neibhah da yoo stop da jan wan u. Hane khublei chisien ma ya phi, u ma Renikton, u man u minister wa em burom yong i, u ma Dasakhiat, u ma Violet, ki MDC, ki CEM, ki officer waroh. Ka jingkhublei ko kyrpang na ka liang yong nga ka u local MLA yong ini constituency leh. Ka jingkhublei ko kyrpang ya phi ka jingemlang yong phi. Ki officer ki yong i ko doh yap, doh thiah, doh dem. Wa kammon pynman ini ki project ko urlong. Da yoh u man ini ki program ko booh mo nongrim. U Blai ka da u stad. Yow e wi ka jingkyrkhu kyrdoh, yow u pyndep ya kini ki project khamtam ya ki officer ki yong i. Yow man ki ko tbit, yow man ki ko chah stom. Ryngkat wa ka chnong, yow man ki ko krehlang, yow em kti bichiruk ha ki won ki won ki bynta. I won i won u chem jingeh ki officer, ki chnong toh rap ki. I won i won u tip ki chnong sangban ki officer na office, sneng pynyoo ki, yow man kani ki project ko jop, yow man kani ki project ko bait. Chisien sien ma Chief Guest, khublei chibun u ma Renikton, da pynlait phi por kordor yong phi ma. Ka jingwan yong phi ha kani ka thaw ka yong nga ne ka sngi, man ka la ka burom, man ka la ka nuksa. Tæ da yoh du khana da phi ne wa i man i ki wi ni closer friend, da duk di snem da lai le. Tæ khublei chibun ma man o lai ni lai suk lai saiñ. Poi thaw bidi poi suk poi saiñ. Yow luti da wi chem hai wi poran. Ki wan program ni ba. Ni u le ni tæ waroh ma. Ka jingleh bha ka yong phi ka state waroh kawi lyngba ka JJM. Ha ka por wa ksoh ka phi ka Chief Minister. Ka Meghalaya ri nang. One of the best states in the country. Kani man sa parong ni i kam para college. Kam ong huni nga ta senior ni phi. Senior ha ka ta ha le jam. Em equally responsibility. Kani sa ni sa ni. Kani ka team, ka program ni. Kani ka man ka mi du mi. Kat ni ong yo ma le. Ko yo ma sdang smat ya slap ong ma le. Mo ang slap de khang ni. Ai, ipo na mis bera. Yo sia da tang klam ban bukut. Da wan nu ha. Tæ kani da man ong ma le ko chong chong. Hawi ko wai kan slap mo kudu mo kan mo. Ulai da wan ke. Da kani campaign. Khublei chibun. 1000. Wa kawi wan ka scheme ka wow chna ya ka yaw ka wow yoh na ka JHADC. Tæ ne toh ka sngi ka wow kyrpang kawa ka chnong Mynsngat da man ka em bha ne em bha tam ha kawa da man ka em bha ne em bha tam ha kawa phi da yoh phi nongmihkhmat kiwa stad, kiwa chemphang, kiwa kreh shitom, kiwa ye wanrah ya kani ka scheme ha kani ka chnong yong phi. Tæ ngam pynslem de ya i klam yong ha. Tæ kata syndon u khut noh i ya kini ki khon khynroo khyllood yong ka chnong, yow e ki ka jingpyndeng syntu, ka jingpynkup burom. Tæ nyngkong khut i ya kini ki khon khynroo, yow khon khyllood, yow e ki jingpyndeng syntu ya u chief guest wa wai ka scheme um, u minister em burom yong ka PHE, u Sir R.L. Tongkhar. Tæ u daw man chief guest yow wai ka scheme um, tæ khut i kini ki khon khynroo yow wan ki. Khublei chibun kong. Katu wan u yoh i ka pdeng u e syntu ya u Sir Dasakhiat Lamare, u minister in charge yong ka transport. Khublei chibun kong. Katu wan u yoh i jing e syntu ya u Sir S Dhar, u minister in charge yong ka urban affair. Katu wan u yoh i ka jingpyndeng syntu ya u MLA, Sir Wailadmiki Dhar. Shylla. Thank you, sir. Katu yoh i ka jing e syntu ya, ka jingpyndeng syntu ya waroh ki officer nadooh ki secretary yong ka PWD, u chief engineer yong ka PHE, u SE yong ka PWD, ki MLA wa phær phær, ki MDC wa phær phær, neite ki officer na ki department wa phær phær, wa ki waheh chnong na ki chnong wa phær phær. Sna, sna, rai lor teng. Kan man wow, pai. Banyak lah, ada. Banyak ngaji yo. Pdiang burom i ya phi waroh, heini ha chnong yong i da yoh ka yaw kawa da kwah da thrang, yoh u yoh khih u yoh kamai lang. 30 tarik bnai u 4, sngi kawa kmen sngi kawa sah kynmoo. Waroh waroh kynthai wa chynrang, da ya em i hei jingyakmen lang. Sngi wa da yoh da jied kynsai, da yoh i da ka sngi muchai. Kam ki waheh da pyrkhat sani, yow lait takhuh wa ka yaw yong kiwi. Yoh ko u man ko lai bait rynti, yoh u yoh lad ki khon ka chnong u khih. Ha yaw u khih, yoh u ya im ja kpoh, kamjooh leh ya ki lok ki jor hi waroh. Ei khublei i ya u heh chnong bad EC chnong, wa da thooh lad ya i na dong cha dong. Waroh da ya kit khia lang hi ki, yoh u yoh jingsuk ki khon ki kti. Wym ye khohkhmat ya ki tnat sorkar waroh, ei khublei kyrpang ya ki salonsar. Ki leh waroh da ya kyrchan lang, yoh ka chnong yong i u nang ku chaphrang. Ei khublei kyrpang ya u MLA, na dong cha dong o ya i da ei. Wym jooh yoh i kamuni u bru, hei jingim yong i waroh chi katu. Thooh kat wa thooh, tdeh kat wa tdeh, kam u ma sñiawbha, wym em wa ye u leh. Kat iwa kwah i, kat iwa yoh, na dong cha dong, o ya i da pyntoh. Mynchwa ya Jwai u Mulong Nartiang, Katu da yoh i ha chnong da biang. Yow pynsing bai kari ngat i 80, katu wan hi u yoh i sdu 10. Pait ha u pliang lut. Tæ kum ka dak jong ka jingbuh noh ïa u mawnongrim jong kane ka scheme PHE, ngin ïoh ban unveil ïa kane ka pyrda kum ka dak jong ka jingbuh ïa u mawnongrim jong ka water supply scheme hangne. Ngam tu redep hiam ne. Tæ uni toh u man yong ka road project mo, uni. Ta. To so wi u CM hi wan, uni toh man u yaw, u moo yong ka yaw, wa dei da ka District Council yong i. Ma CM wan khabain le. Ta. Da, khublei chibun.